Hey guys, welcome back to the Chamber Guy. Myanmar, formerly known as Burma, is an emerging market with significant potential. However, due to existing geopolitical issues, businesses in Myanmar are faced with many challenges. I spoke with Mr. Htay, the president of the Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry, on what steps have been taken by the MRCCI to support the needs of their members, and if there is indeed light at the end of the tunnel. Watch this. Okay, guys, welcome back. We are here with Mr. Htay, the president of the Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry. Mr. Win, thank you for dropping by. Now, as we speak about what Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry is, or MRCCI for short, we would like to know a little bit about the man behind the action, about you. So if you can tell us a little bit about your background, we would appreciate it. Okay, background. Background ကျွန်တော်ပေါ့နော်တကြားထုတ်လုပ်ခြင်းနဲ့တကြားရောင်းဝယ်ခြင်းလုပ်ငန်းကိုလုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တကြားစက်ရုံတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဟိုကြံတကြားလုပ်ငန်းကိုပဲဒီဇိုင်းမှတ်လုပ်လာတာပေါ့အဲ့မှာပဲကျွန်တော်တို့ကကြံတကြားမြန်မာနိုင်ငံကြံတကြားအသင်းမှာလည်းကျွန်တော်ကဒုတိယဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့တာဝန်ယူပြီးဆောင်ရွက်နေတာရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမန္တလေးတိုင်းကုန်သည်စက်မှုအသင်းမှာလည်းကျွန်တော်ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တာဝန်ယူဆောင်ရွက်နေရှိပါတယ်မန္တလေးတိုင်းကုန်သည်စက်မှုအသင်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကနှစ်ပေါင်းဟို10စုနှစ်တခုကြော်ကြာလုပ်ကင်ဆောင်ရွက်လာတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒီပေါ့နော်ကုန်သည်စက်မှုအသင်းပေါ်မှာတော့အများကြီးတန်ရောစီတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မန္တလေးတိုင်းမှာရှိတဲ့ကုန်သည်လုပ်ငန်းရှင်တွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကအကျိုးပြုတဲ့လုပ်ငန်းတွေဒီလုပ်ချင်တဲ့အတွက်ဒီမှာကိုကျွန်တော်တို့ကဝင်ရောက်လုပ်ကိုင်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ် Yeah, I would like to introduce myself. I am Htay. My business background is sugar trading and manufacturing. I am the vice president of sugar organization. Now I am responsible for as the representing the president of Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry MRCCI. I am a member of MRCCI for nearly 1 decade. And because I would like to share the benefits of MRCCI to our business owner in Mandalay region. Yeah, that's why I am here as the president of MRCCI. Thank you. Thank you. Now, the Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry was established in 1991. Could you walk us through the early years of the MRCCI? Why was it set up? And what were the actual initial aims and objectives? Because when I go to your website, the first thing I see on the homepage, it says unity is strength. And now this is a very, very powerful statement. Unity is strength. Tell us about this. Okay. မျိုးဒီအတင်းတီထားခြင်းရည်ရွယ်ချက်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးစုပေါင်းမှုရဲ့အင်အားပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းငယ်လောက်သိချင်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါနော်ကုန်တဲ့စက်မှုအသင်းပေါ့တီထောင်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကုန်တဲ့လုပ်ငန်းရှင်တွေရဲ့နောက်စက်မှုလုပ်ငန်းရှင်တွေရဲ့ကျွန်တော်တို့ကစုစုစည်းစည်းညီညွတ်ညွတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းမှာထုတ်လုပ်မှုတွေတိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးလာအောင်ကုန်သွယ်မှုတွေဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာအောင်ပေါ့နော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကရည်ရွယ်ချက်ကအတိတ်ကရည်ရွယ်ချက်ပါအဲ့တော့ပြည်တွင်းရဲ့ GDP ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကဒီဟာနဲ့ပဲဖြည့်ဆည်းနိုင်အောင်ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုဒီဇိုင်းမှတ်ပေါ့နော်အဲလုပ်ငန်းရှင်တွေရဲ့လိုအပ်တဲ့ဖြစ်တဲ့အရင်းနှီးလိုအပ်ချက်နည်းပညာလိုအပ်ချက်ဈေးကွက်လိုအပ်ချက်တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ပြီးတော့အကူအညီဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့အနေအထားပါအဲကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ objective ကလည်းဒါကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းရှင်တွေရဲ့လုပ်ငန်းတွေအဆင်ပြေစေဖို့ကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်နေတဲ့အသင်းအဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်Yes, MRCCI, the main objective is we presenting as the bridge with the international organization and private business sector sharing by knowledge, experience, and opportunity. MRCCI is aiming for the industrial business owner and trader and manufacturing to develop in our region and the international Myanmar GDP is the main important, so we would like to pay our Myanmar GDP capital
Yeah, we mainly research our market demand and capital needs and IT technology for our Mandalay region trader and manufacturers. Yes. ဈေးကွက်ရဲ့နည်းပညာရဲ့အရင်းအမြစ်အဲ့ဒါ Market demand and IT technology and capital is main important for our members. Yes. Right. Now, when we look at the economy, there was a 18% contraction in Myanmar's economy last year. And recent policy shifts have added to the many challenges faced by the businesses in Myanmar. Can you walk us through some of these challenges? And is there light at the end of the tunnel for these businesses? Okay. မေးဖို့မယ်80ရာခိုင်နှုန်းကြုံလာတဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုအားလေးပေါ့ဘယ်လိုမျိုးရင်ဆိုင်ဖြည့်ရှင်းနေရခုလက်ရှိဒီပေါ့နိုင်ငံရေးပေါ့နော်ဒီ COVID pandemic ပေါ့နော်ဒီအခြေအနေရောက်ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းတွေက80ရာခိုင်နှုန်းတော့ဒါလုပ်ငန်းတွေကတော့ထိခိုက်နစ်နာမှုကြုံခဲ့ရတော့ဒီကြုံခဲ့ရတဲ့အနေအထားမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုကြော်ဖြတ်တယ်လဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့အတိုင်းတာနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းရဲ့လုပ်ငန်းရှင်တွေစူးစီးညီညွတ်မှုနော်ကျွန်တော်တို့ပြည်ပကထောက်တယ်တွေရဲ့ကျွန်တော်တို့အားပေးမှုကူညီမှုတွေပေါ့နော်ဒါတွေနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကဒီရှိတဲ့အရင်းအနှီးလေးနဲ့ရှိတဲ့အနေအထားလေးကိုပဲကျွန်တော်တို့ကဒီလုပ်ငန်းကြီးပြိုပြက်ကျမသွားအောင်လို့ကျွန်တော်တို့ထိန်းထားနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့ရှိပါတယ်လို့ Yes, for our question, it is right. According to the political situation and COVID-19, the economy is contracting 18% in Myanmar. But we are facing different kind of challenge, and now we are hoping and trying our best for business redevelopment. It is difficult to explain about today. Indonesia is concerned with sensitive political and inflation is increasing. Manufacturing is a little bit decreasing. So we are relying on our international buyout with our efficient investment, efficient capital of Myanmar. Yes. Right. I acknowledge your statement that manufacturing is going down a little bit, but based on certain reports, I understand that there is a little bit of recovery in the manufacturing and construction sectors in Myanmar. Yes. Do you have members from these sectors, from the manufacturing and construction sectors in Myanmar? And what is the general feel on the ground based on these reports? Well, the community construction တွေသူတို့ရဲ့ report ကောင်းလို့လို့ထင်နေရပေါ့အဲ့ဒါပေါ့ MRCCI တင်သားတွေကတကယ်ပဲအဲ့လိုမျိုးခံစားတကယ်ပဲတိုးတက်နေပြီလားပေါ့ဟိုကုန်ထုတ်လုပ်နဲ့စောက်လို့လုပ်ငန်းတွေပဲမှာပေါ့နော်စီးပွားရေးတွေနလန်ထူလာပြီးတော့အစီရင်ခံစာတွေတွေ့ရှိရပါဒါပေမဲ့လည်းဒီဟာကလည်းဒီအစီရင်ခံစာတွေကလည်းဒီအနည်းနဲ့များတော့လွဲမှားမှုတွေရှိနိုင်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအစီရင်ခံစာဟိုမှာအစီရင်ခံထားတဲ့လို့တော့ကျွန်တော်တို့ဥစ္စာပေါ့နော်နလန်ထူလာရဲ့နေထားတော့မရှိသေးပါဘူးကျွန်တော်တို့နယ်ပယ်တွေမှာတော့အသင့်ရက်တည်နိုင်လောက်ပဲဆိုရင်တော့ပြောလို့ရတော့ပိုပြီးအဆင်ပြေမယ်လို့ထင်ပါတယ် Yes, from our members who work as the construction and manufacturing, the report is a little bit different from the feelings of our members. Now we are still trying to be the best and the trying our best to recover our business, not to lose. Yeah, stand as a business, as a company like this. Yeah. A little bit different with the report. Yeah, the report is the recovery absolutely better from our member side. We are trying to stand as the company, as the SME business. Right. The entire globe has been shaken by what has happened over the last 2 years. Now, I do believe 2 years ago, precisely in 2020, when COVID-19 first came into the picture, you launched a successful operation to help foreign investors link up with local companies for possible cooperation. How did that initiative work out, and which sectors are these investors showing their interest in? What are they looking at?
Right, to me. လွန်ခဲ့တဲ့ဟိုပါဗောနှစ်နည်းငယ်တော့နှစ်လောက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုဗစ်မတိုင်ခင်ပေါ့ကိုဗစ်မတိုင်ခင်မှာတော့နိုင်ငံခြားဟောပေါ့ international investment တွေကတော့သူကလုပ်ငန်း sector တွေကဟိုရှိတာပေါ့ဒီတရားဒါဇပေါ့နော်တထုနဲ့တရားဇာတာပေါ့နော်စွမ်းအင်ကဏ္ဍပေါ့ဒီဆောက်လုပ်ရေးကဏ္ဍပေါ့ဒီဟာတွေမှာတော့အများကြီးစိတ်ဝင်စားတာဝင်ရောက်လာကြတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်စိတ်ဝင်စားလာကြတာအများကြီးရှိပါတယ် Before last 2 years, I would like to say before COVID-19, international investors are interested in natural resources, electricity, energy, livestock, and agriculture. Most of the investors are interested and looking for for the initiative work in Myanmar. Right. Now, when we talk about your members, who are your members? What criteria do they have to fulfill in order to become a member of the Mandalay Region Chamber of Commerce and Industry? Are you looking for anything in particular when you select your members? Do they have to fall into a certain category of business or hold a certain position in a company before they actually are able to come on board as a member? ကျွန်တော်တို့ member အသင်းဝင်တွေရတယ်ကျွန်တော်တို့ကလုပ်ငန်းဟိုပါပေါ့နော်ဟိုမှတ်ပုံတွေတစ်ခုခုရှိတယ်လုပ်ငန်းတစ်ခုခုပါဟောပေါ့နော်ဟိုပေါ့လုပ်ငန်းတစ်ခုရှိရမယ်ဆိုတော့အသင်းဝင်အဓိကချက်ကြပါတယ်လို့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ပိုင်ဆိုင်မှုအနေထားလဲကျွန်တော်တို့ကြည့်ပါတယ်လို့ကြည့်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒီအသင်းဝင်ကိုတက်ခံတာပေါ့နော်အဲ့တော့အသက်ကတော့18နှစ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုအနည်းဆုံးပေါ့အနည်းဆုံး18နှစ်ပေါ့ Yes, the main criteria to be a MRCCI member is anyone who have their company is officially registered business under Myanmar Company Act and at least 18 years old. We look to the person assets like this. Yeah, officially registered according to the Myanmar. It is okay to be our member. Another problem. Industry license and the industry others member cap. Others industry member cap. Yeah, it is okay to be our MRCCI member. Right. Now, do they have to hold a certain position in the company, in the industry, or can this be like a corporate membership where you have one main membership and some of the benefits are enjoyed by maybe 2 or 3 selected individuals in the company? ဟုတ်တယ်လို့ company တွေမှာလေဟိုတစ်ယောက်ထက်နှစ်ယောက်ထက်အဲ့လိုမျိုးရွေးချယ်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တာရှိလားအဲ့လိုမျိုး company မှာတအုပ်နှစ်ယာရုလိုက်ရွေးပြီးတော့ယာရုလိုက်ရှိတယ်အဲ့လိုတော့မရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ company တဦးဆိုရင်တော့တဦးပဲဝင်ရတာများပါတယ် Yes, anyone from the များဆိုတော့ဟို owner တွေနာမည်ဟုတ်တယ် owner တွေဝင်တာ No, we didn't select any member to be the MRCCI member. The person who most of the members are managing director or business owner or their business. Yes. Now, I understand that the MRCCI has certain initiatives in place to support your members with their applications for loans, business matching services, as well as organizing conferences where they are able to meet counterparts, potential business targets, potential business partners, target markets. Now, tell us a little bit more about these strategies that you have in place. ဒီလိုမျိုးလုံနိုင်လို့ဘယ်လိုမျိုးဆောင်ရွက်နေလဲပေါ့ matching တွေ conference တွေတက်နိုင်ဒီလိုမျိုးဆောင်ရွက်နေရတော့ဒီအဖွဲ့အစည်းအသီးသီးပေါ့နော် Chelsea တည်ကနေပြီးချိတ်ဆက်ပြီးဆောင်ရွက်နေရှိရပေါ့ဥပမာရောဖြစ်တော့ကျွန်တော်တို့အခုဟိုဗြိတိရှဥစ္စာပေါ့နော်ဟိုကုန်တယ်ဆက်မှုအသင်းတွေမျိုးတွေနောက်ကျွန်တော်တို့ဒီ American ကစီးပွားရေးဟိုပေါ့ကောင်ဆယ်လာတွေနောက်တစ်ခုကကျတော့တခြားပေါ့နော်အဖွဲ့ဟို NGO အဖွဲ့အစည်းတည်တွေကနေပြီးတော့ဒီ conference တွေ matching တွေကျွန်တော်တို့နဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်တာတွေရှိပါတယ်အဲ့အပြင်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းဒီလုပ်ငန်းရှင်တွေလိုအပ်မဲ့ knowledge sharing ပေးနိုင်တဲ့ matching တွေ conference တွေကိုကျွန်တော်တို့ကဟောပေါ့နော်ဒါစဉ်သို့မဟုတ်တစ်နှစ်ကိုအနည်းဆုံး6ကြိမ်နဲ့9ကြိမ်ကြားမှာကျွန်တော်တို့ကျင်းပဆောင်ရွက်နေပါတော့အဲ့လိုအလားတူပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ
ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပုံစည်းပြပွဲပေါ့နော်ပုံစည်းပြပွဲတွေကိုအကြီးဟိုတော့တစ်ချိန်ကျွန်တော်တို့ကပုံစည်းပြပွဲအကြီး international ပုံစည်းပြပွဲတစ်ခုတော့အများအားကျင်းပဖြစ်ပါတယ်နောက်ကြတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းရှင်တွေတို့အဲ့တဲ့ချင်းငွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဗမာပြည်တွင်းမှာရှိတဲ့ဘဏ်တွေနောက်ပြည်ပကတွေဘဏ်တွေကနေကျွန်တော်တို့ကချိတ်ဆက်ပြောပါတာအညီဆောင်ရွက်ပေးတာတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နေပါတယ်လို့ Yes, our initiative, main certain initiative to support our members. Our strategy is we link in to the others chambers, like this year is the British Chambers of Commerce Myanmar, and the American Embassy and Thai Embassy, and the others NGO from Yangon and Mandalay. We link in to make a business collaboration to invite our members conference and business matching. MRCCI ourselves organized is a knowledge sharing seminar workshop for the benefits of MRCCI 6 or 7 times per year. In the last year, we make monthly seminar or monthly knowledge sharing or workshop for our member. Once per year is we organize international trade fair and business forum with many booths to exhibit our members' products with the international cast. Yes. With all these initiatives in place, and you know, with so much effort being put in by MRCCI, I do understand that you have more than 3,500 members. How do you gauge the response for all the initiatives that you have in place? When you have a seminar or when you have a conference, do a lot of these people turn up, or do you just get a handful? ဘယ်လိုမျိုးဒီဟာတွေသိချင်လို့လဲပေါ့ဖိတ်ကြားတဲ့ပုံစံမျိုးသိချင်အောင်ဖိတ်ကြားကျွန်တော် website တွေရှိပါတယ် Facebook page တွေရှိတယ် Facebook နောက် Viber group တွေရှိတယ်တခြားအားဟောပေါ့တော့ဟိုဆို social media တွေဖုန်းနောက်ကြတော့ဟိုဖုန်းနဲ့ဆက်သွယ်တယ်ပေါ့ဒီ၅မျိုးပေါ့we sharing and circulating MRCCI information to our member by website, Facebook, and Viber. We making a group MRCCI member Viber group and the social media like this. Some very important workshop and seminar we are conducting our member by phone of MRCCI staff. How is the turnout generally? Pardon? Do a lot of people come for these events? Yes. ပွဲတွေဖိတ်လို့ရှင်များလာကြလာပါခိုင်းလို့ trainer လာပါတယ်သူရဲ့ဟိုတော့ကျွန်တော်တို့ဖိတ်ကြားတဲ့အရေးအတွက်ကြော်လွန်ပြီးလာတာများပါ Yes, we have a MRCCI Horror. We mainly organize our event and seminar at our Horror. Most of the members have joined to MRCCI because MRCCI have a close relationship with our member by contacting phone and Viber. So every time we organize the seminar workshop, the site, to as expected, they are willing to come MRCCI office. That's necessary. Yeah, according to the respected business background. Right, because people place a lot of importance in coming for these events because the more people show up for these events, the better the networking opportunities for the rest of your members. Yes. We have had a lot of restrictions previously put in place, and some are currently still in place due to the pandemic, which eventually led to changes not just in consumers' purchasing behaviors, but also in most business models. What do you think are some of the challenges being faced by the micro, small, medium enterprises in Myanmar as they shift towards the adaptation of technology within their businesses? And how does the MRCCI support these MSMEs in becoming catalysts of sustainable economic growth? Right.
ကိုဗစ်ကာလမှာတော့သူက MSME တွေအတွက်စိန်ခေါ်ချက်ကတော့ကြီးပါတချို့ MSME တွေဆိုရင်လည်းလုပ်ငန်းကပိတ်သိမ်းသွားတဲ့အနေအထားတွေလည်းရှိရပါတော့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ MRCCI အနေနဲ့ကူညီခဲ့တာကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုဗစ်လုံးပေါ့ကိုဗစ်လုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့အတိုးနှုန်းကတော့ 1% ပေါ့ဗမာပြည်မှာကတော့ normal အတိုးနှုန်းက 10% ရှိတဲ့အချိန်မှာသူက 1% နဲ့ပဲချီးတဲ့အတွက်အဲ့ဒါကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ MSME တွေဦးစားပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ထုတ်ချီးပေးခဲ့ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ခုလက်ရှိဒီပေါ့နော်တာဝန်ယူထားတဲ့အစိုးရကလည်း MSME တွေကိုကျွန်တော်တို့ဟိုဒီနောက်ပိုင်းမှာပြန်ပြီးအားပေးလာတဲ့အတွက်ဈေးပွဲတော်တွေလုပ်ပေးတာတွေအဲ့တော့ဤပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဌာနဆရာတွေချိတ်ဆက်ပေးတာတွေလည်းလုပ်လာတဲ့အတွက် MSME တွေလည်းတော့ဟိုကြံခဲ့တဲ့ MSME တွေတော့အထောက်အကူတစ်ခုတော့ရသွားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီကူညီဆောင်ရွက်မှုကလည်းသူတို့အတွက်တော့တက်ရှူပေါက်တစ်ခုတော့လို့တော့ပြောလို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကူညီဆောင်ရွက်ပေးနေရတော့ MSME တွေအတွက်ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ပေးနေတာကတော့အရင်းနှီးရရှိအတွက်ကိုဗစ်လုံးလို့ဟာမျိုးတွေဘဏ်လုံးလို့ဟာမျိုးတွေနောက်ဤပညာရရှိအတွက်ကျွန်တော်တို့ international ဘဏ်လို့ဖွဲ့စည်းမျိုးတွေကနေပြီးတော့ဤပညာယူပေးတယ်ပြည်တွင်းဖွဲ့စည်းတဲ့ဤပညာရှာပေးတယ်ဈေးကွက်ရရှိရတော့ကျွန်တော်တို့အခုပြည်တွင်းမှာကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့နော်အသေးစားဈေးရောက်ပွဲတော်လေးတွေဆောင်ရွက်ပေးနေပါတယ်လို့ Yes. Yes, micro, small and medium enterprise is mainly challenging the restriction of COVID-19 and political. Most of the business are nearly shutting down and so MRCCI from MRCCI side, we support COVID-19 loan. Myanmar normal interest of loan is 10%. During the COVID-19, the COVID loan is 1%. Yes. For 1 year, we support our MSME in our region, not only in Mandalay region, around the Myanmar. And the now current government is helping the MSME for recovering their business. Department, if they need the support from department, they contact to MRCCI and MRCCI contact to the government department for any support. Now at this speaker MSME for the capital and the IT technology from Pan Netherlands and the market ဈေးကွက်ရရှိတော့ဟိုပါဒီအသေးစားဈေးရောက်ပွဲတော်လေးတွေ For market development, MRCCI and others organize monsoon expo, small expo, because they can display their product and they can sell at a small event like this. Thank you. Speaking of these expos, these are some of the ways that the MRCCI helps to make connections. And as we know in business, connections are really important, both local and international. The more connections we have, the more options that would become available to these companies. I do understand that apart from these expos, which you just spoke about, the MRCCI has various initiatives in place. Like I do believe you have trade fairs, which will be taking place. I believe you have a few coming up as well. Down the when you go down the calendar, can you tell us a little bit more about these events that you have in place, and also about the various other ways you help your member organizations reach out and connect with global opportunities? နိုင်ငံတကာပေါ့နော်ကျွန်တော် trade fair ကတော့တစ်နှစ်တစ်ကြိမ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အများသောအားဖြင့်တော့နိုဝင်ဘာဒီဇင်ဘာမှာကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ပါတယ်နိုဝင်ဘာဒီဇင်ဘာမှာဆောင်ရွက်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့အာဆီယံနိုင်ငံတွေကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယတရုတ်ကိုရီးယားပေါ့နော်ဒါတွေလည်းဖိတ်ကြားပြီးတော့ပြကန်းတွေကိုတည်တဲ့ဆောင်ရွက်ပေးပါတယ်လုပ်တဲ့နေရာကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမန္တလေးတိုင်းမှာအကြီးဆုံး exhibition center ဖြစ်တဲ့ MCC ခန်းမကြီးပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ရဲ့ square feet ကတော့နည်းနည်းလေးကျင်းနေသေးတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီတဲ့ကျေပြန့်နေတဲ့ပေါ့နော်နေရာမျိုးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဟောပါတော့ဟိုတက်ဆိုင်ရာအစိုးရကိုတင်ပြတောင်းဆိုထားပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံစိုက်ပျိုးရေးနိုင်ငံဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့လေယာသုံးစက်ကရိယာတွေပြပွဲမှာကျွန်တော်တို့ကဟိုပါတော့ demonstration လုပ်နိုင်တဲ့ area နေပါနေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒါကိုဒီတဲ့ကျေပြန့်တဲ့နေရာမျိုးကိုပြနိုင်အောင်လို့ဆိုပြီးစဉ်းစားချက်တွေလည်းရှိပါတယ်
Yeah, so we organized the Mandalay International Trade Fair and Business Forum in 2019. We exhibit our booth at MCC Exhibition Center. It is a little bit narrow because Myanmar is agricultural country, and some of the business owner who is doing agricultural machinery, they would like to exhibit their project at the hall exhibition center, but the exhibition center is a little bit narrow, and so we report this kind of situation for our next trade fair and business forum to the respective government department. Yes, if so, we can display and exhibit with our different kind of business owner. Yes. Thank you. I have read and I've done a little bit of background research on the MRCCI. Apart from assisting your members with events, you also place a lot of emphasis on education, on the training of your members. Yes. Let's talk about education at this point. Given the current situation, what changes would you like to see in the education system in Myanmar at this point? ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်နေတာလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ MRCCI နဲ့ Thai Chamber နဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့ MBA program တခုနှစ်နှစ်သင်တန်းတခုဆောင်ရွက်နေတာရှိတယ်လို့တခြား BBA သင်တန်းတခုရှိပါတယ်နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ vocational training သင်တန်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်နေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့လက်ရှိမြင်တဲ့အနေအထားပြောရရင်တော့စင်ကာပူနိုင်ငံကိုတော့အားကြပါတယ်အဲ့တော့ပညာရေးကျောင်းတွေနဲ့သူသက်ဆိုင်ရာဒီဟိုမျိုးတွေပေါ့နော် institute တွေအများကြီးပေါ်ထွက်ပြီးတော့တက်ပညာတည်တဲ့ပညာကျောင်းတွေပေါ့ကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်ချင်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာအောင်လဲကျွန်တော်တို့အစိုးရကိုတော့တိုက်တွန်းနေတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားတွေကလုပ်ငန်းဝင်မဲ့ခါမှာလုပ်ငန်းဝင်အတွေ့အကြုံနည်းပါတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကျွန်တော်ကျောင်းကျောင်းသားတွေနောက်ဆုံးနှစ်ကျောင်းသားတွေကျွန်တော်တို့ပုံတွေစက်ရုံအလုပ်ရုံတွေမှာကျွန်တော်တို့ကဒီဥစ္စာပေါ့နော်ဒီတင်နန်းတွေလာပြီးတော့ဟို3လတင်တဲ့1လအဲ့ဒါမျိုးလာပြီးတော့ internship ခွာတွေလာပြီးတော့ဆောင်ရွက်မှုကိုကျွန်တော်တို့ကချိတ်ဆက်ဆောင်ရွက်ပေးနေပါတယ်လို့အဲ့တော့တကယ်တမ်းအားကျနေတာတော့စင်ကာပူကပညာရေးအားကျနေပါတယ် Yes, we are emphasizing our training like the MRCCI and Thai UTCCS. We mentioned previous interview with you, and 2 years program, and BBA is for the Thai Chamber also. MBA and BBA. Yeah, MBA is 2-year program, and the teacher comes to MRCCI. Now is the COVID-19 and virtual teaching to our students. Yes. And we mainly organize vocational training from the education side. From our point of view, we are very envy of Singapore education. Yeah. The institute and university are very good. We would like to collaborate with the many Singaporean institute and university for our young. Another is MRCCI members, and from our side as Htay, most of the students have no experience to participate in their job training, so they are coming and we collaborating. They are coming to our industry and at the 3-month internship or 1-month internship because they need the experience to be part of job. Yeah, like this. We are having our young people by our MRCCI side. University Yeah, we are linking with the Myanmar Internet University now. Right. With regards to the collaboration with the education system in Singapore, this is something that I would be able to assist you with moving forward. Yes. Yeah, thank you for your appreciation. Most welcome. Yeah. Let's do something a little bit different. Let's do a case study now. Please share with us a real world example of some of the challenges that one of your members actually faced, and how the MRCCI membership has directly benefited this particular member in Myanmar.
ဒီချိန်မှာတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာတွေ့ကြုံနေတဲ့စိန်ခေါ်မှုအများကြီးရှိရပါတော့လုပ်ငန်းရှင်တွေအတွက်စိန်ခေါ်မှုများစွာတွေကမှကျွန်တော်တို့အတင်းဝင်ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတချို့စိန်ခေါ်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီလက်ရှိတာဝန်ယူထားတဲ့အစိုးရနဲ့ညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းပေးတာမျိုးရှိခဲ့တယ်လို့နောက်ဖြည့်ရှင်းပေးရမယ့်အပိုင်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့မှာတွေ့ကြုံလာတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါလည်းတကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်ကုန်သွယ်မှုဥပမာအပြင်ကုန်သွယ်မှုမူဆယ်ကုန်သွယ်မှုလမ်းကြောင်းတွေမှာကိစ္စတွေမှာကျွန်တော်တို့ MRCCI ရဲ့ထောက်ခံချက်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့သွားတဲ့ကုန်သည်တွေပေါ့နော်ရှိလာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီကိစ္စမှာတော့ MRCCI အသင်းဝင်တွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ကပေါ့နော်ဒီကောင်းထဲဖို့ဆောင်ရွက်နိုင်ကြတယ်ပေါ့နော်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းအသင်းဝင်ချင်းသူတို့ရဲ့စိန်ခေါ်မှုတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကအတူလက်တွဲပြီးဖြည့်ရှင်းနိုင်ခဲ့တယ်လို့တော့ပြောပါတယ် Yes, to be a MRCCI membership, new entrepreneurship are facing different kind of challenges, like you said. And now MRCCI, we would like to, I believe that we support and had our membership. Muse border trading. It's very difficult during the yes. Now we link with the current government with MRCCI, and we need to recommend for the trader. Yes, to pass the border trade. Yeah, this is, I believe, we are always looking at the difficult and then the needs of trader and yes. Yeah, we report to the current government to extend our loan payment because loan is only 1 year. Now we would like to extend another year. Yeah. We make a succeed for our member as the representative of our member. Yes. Now it's extension to our loan payment is yes. Incredible. It's incredible the steps that you are actually taking to assist your members. Now, to actually become a member, how can new entrepreneurs and business owners reach out to you to sign up for a membership? I do understand that signing up for a membership is a rather comprehensive process, or have you made it really easy for them to become a member? များသောအားဖြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကုန်တယ်ချင်းသိရှိပြီးတော့ရောက်လာတယ်တွေများပါတယ်။တို့ဒီပြင်လဲတခြားနော်ဒီ social media တွေရဲ့ကြော်ညာတွေ website တွေရဲ့ကြော်ညာတွေလည်းရောက်လာတာတွေရှိပါတယ်။အဲ့တော့mostly ကတော့ဥစားပါပဲဒီကုန်တယ်ချင်းသတင်းစကားပိုင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ရောက်လာတာတယ်။နောက်ဆုံးဌာနဆိုင်ရာရဲ့သတင်းစကားပိုင်းနဲ့လည်းဒီရောက်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ Yes, MRCCI members reach out and sign up to be a MRCCI from the how can I say by traders and the social media and the networking from our MRCCI member benefit and the other is the networking party and once they participate in our workshop or the conference, they share the information, MRCCI information to their friends and like this. Yeah, they reach out MRCCI to be member. It is the member process is very easy and member department is explaining how to be a signer to be a MRCCI. Yeah, it is a very easy procedure, not difficult. Thank you. Yes. Now, let's touch on a slightly sensitive subject, but we don't want to go too deep into it. Just to cover, given the current political situation in Myanmar, what do you think is the future for new businesses as well as foreign investors who are coming there with their money? အဲ့တော့ဒီ new investor အနေနဲ့တော့နော်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်တွေဒီစဖို့တော့ဒီနိုင်ငံရေးအခြေအနေကိုစောင့်ကြည့်နေတာတွေတော့များတာပေါ့နော်အဲ့တော့လက်ရှိလဲကျွန်တော်တို့အထင်ပြောရရင်တော့ဒါကတော့ဒီစောင့်ကြည့်တာတဲ့ဆိုင်အရင်လုံးကိုရင်းနှီးမြှုပ်နှံမဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကိုကြိုတင်လေ့လာထားတဲ့တယ်လို့မြင်ပါတယ်အဲ့တော့ကြိုတင်လေ့လာပြီးမှဒီနိုင်ငံရေးတည်ငြိမ်တဲ့အချိန်မှာရုပ်တော်ပေါ့နော်ပြင်းမြန်စွာမြန်ဆန်ဝင်ရောက်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ Yes, so for international investor, from my point of view, now most of the I hope that most of the investors are watching the Myanmar political situation. From my point of view, is I would like to recommend for the investor
they would like I wish they study the business situation from the business background of Myanmar. After the stable government situation, they can start their investing in Myanmar quickly and rapidly in Myanmar. So for the now is the political situation unstable. So I wish they have studied thoroughly the business background and the business sector in Myanmar. Yes, they should study that. Thank you so much for that. Transparency is really, really important. As you have demonstrated, you have put in a lot of effort to help your members, and you are being very, very sincere. Can I ask you, do you have any final words to share with the rest of the people in Myanmar, the entrepreneurs who have not taken up your membership, as well as new business owners, including the global business community? Yes, the internet is currently off. Can you repeat that your last question? Oh yeah, sure. Yes, yes. No worries. Now we are reaching the end of our interview. Just like to ask if you have any final words to share with the entrepreneurs in Myanmar, the new business owners, as well as the global business community. Yes, thank you. Global business ပြည်တွင်းလုပ်ငန်းရှင်တွေပေါ်နိုင်ငံတကာ business အဖွဲ့အစည်းတွေကိုเนาะမျှဝေခြင်းတဲ့အကြောင်းအရာကတော့ဒီပေါ့နော်မြန်မာနိုင်ငံမှာယင်းနှမြုံနိုင်စရာတွေအများကြီးရှိပါတယ်လို့ဒီဒီမှာကြိုတင်ပြီးတော့လေးလာပြီးယင်းနှမြုံနိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ကတိုက်တွန်းနေပါတော့ပြီးလို့ sector ပေါင်းဆိုပေါ့နော်ဥပမာစွမ်းရင်ဒီ energy နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလုပ်ငန်းတွေရှိပါတို့ကျွန်တော်တို့တခြား site တွေလို့ရှိရဝိမြူတွေရှိပါတယ်နောက်တခြားကျွန်တော်တို့ဥစ္စာပေါ့နော်ရေလုပ်ငန်းတွေလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရောက်တခြားဆိုရင်ဒါကုန်သွယ်မှုလုပ်ငန်းတွေဆိုလည်းမြောက်များစွာရှိရပါတော့အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပါဆိုရင်ဒါလျှက်စစ်ထုတ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကများစွာလိုအပ်နေတဲ့အတွက်ဒါတွေကိုတော့ဒီနည်းမျိုးနဲ့ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့တိုက်တွန်းခြင်းပါတယ်အဲ့လို from my other work for 2 hour Myanmar business owner and entrepreneurship and others global business community I would like to share. So there you have it, folks. Mr. Htay has shared with us on what lies ahead for businesses and potential investors in Myanmar. If you're running a business in the Mandalay region or have any potential vested interest in Myanmar, I would strongly recommend that you get in touch with the MRCCI, links of whom can be found below. Thank you for watching, and as usual, hit the subscribe button if you haven't already done so to watch more in-depth interviews with global business leaders. I'm the Chamber Guy. I'll see you in the next one. Stay safe.